told me when someone succeeds, don't be jealous. Just be patient, you'll take your turn, cause everybody has their own talent. Be nice to everybody. Assalamualaikum. Selamat pagi, Bu. Di sini saya perawat Jenny yang bertugas pada pagi hari ini. Boleh tahu dengan Ibu siapa? Tanggal lahirnya, Bu? Sama ya, Bu, dengan tanggal lahirnya. Di sini saya akan melakukan tindakan latihan perioperatif pada Ibu. Apakah Ibu setuju? Mohon kerjasamanya ya, Bu. Kalau begitu saya mempersiapkan alat terlebih dahulu. Baiklah, Bu, di sini pertama saya akan menjelaskan dulu tujuan dari saya melakukan tindakan ini supaya tubuh Ibu merasa lebih nyaman dari sebelum pasca operasi ataupun sesudah operasi ya, Bu. Di sini yang pertama saya akan menanyakan pada Ibu terlebih dahulu ada dua posisi, yaitu duduk atau berdiri. Ibu lebih nyaman pada posisi berdiri apa duduk? Sudah, kalau begitu saya minta Ibu untuk duduk ya, Bu. Saya jelaskan. Baiklah, Bu, di sini Ibu bisa mengikuti instruksi saya ya, Bu. Letakkan kedua telapak tangan Ibu di depan perut Ibu. Terus satukan jari tengah Ibu saling berhadapan, dan di sini saya minta Ibu untuk menarik nafas, tetapi jangan sampai bahunya itu ikut naik ya, Bu. Mempertahankan bahunya 3 kali ya, Bu. Ayo, Bu, mulai. Buang pelan-pelan, Bu, dari mulut. Sekali lagi, buang dari mulut. Oke, Bu. Sekarang latihan batuk terkontrol. Yang di sini itu Ibu tarik nafas, buang dari mulut secara tiga kali, tetapi yang ketiga kalinya itu Ibu langsung batuk ya, Bu, supaya mengeluarkan dahak yang ada di tenggorokan Ibu. Baik, Bu. Sekarang tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, dibantukan. Ibu, sekarang Ibu kan jika Ibu pembedahan daerah perut, itu Ibu tekan daerah perut Ibu di sebelah kanan kan. Nah, itu dari tangan kirinya di atas dari tangan kanan. Selanjutnya Ibu ini melakukan tarik nafas lagi selama 3 kali. Tapi pada saat dilakukan itu Ibu tekan supaya tidak terjadi pendarahan yang lebih berlanjut ya, Bu. Kita mulai. Buang dari mulut pelan-pelan. Sekali lagi. Buang pelan-pelan, Bu. Yang terakhir ini Ibu batukan ya. Oke. Sudah, Bu.
tindakan ini Ibu bisa lakukan apabila merasa tidak nyaman di tubuh. Baik, ya. Selanjutnya kita melakukan latihan merubah posisi yang bertujuan supaya pada saat Ibu tidak nyaman pada posisi tersebut, Ibu bisa mengubah ke posisi yang lain. Baik, Bu. Ibu, saya persilakan berbaring lagi. Baiklah, di sini saya akan menghilangkan kaki Ibu dulu ya, Bu. Selanjutnya, tangan kiri Ibu menekan bagian pembedahan Ibu, tangan kanan Ibu pegang ke ya, balik lagi dimiringkan. Apakah posisi seperti ini bisa membuat Ibu nyaman? Nah, sudah, Bu. Jika posisi itu bisa membuat Ibu nyaman, Ibu bisa melakukannya apabila tubuh Ibu sudah merasa lelah dengan posisi yang tidak nyaman. Sekarang saya akan melakukan latihan gerakan kaki Ibu supaya tidak terasa kaku pada saat sudah pembedahan nanti ya, Bu. Baiklah, saya mulai. Di sini saya akan melakukan pemutaran pada pergelangan kaki Ibu membentuk ya, Bu. Seperti ini. Belum. Tahu. Coba Ibu lakukan mandiri. Baiklah, Bu, sebelahnya juga, Bu. Sudah. Oke, Bu, selanjutnya saya akan melakukan latihan pada Ibu itu dengan dasopleksi dan plantar fleksi. Yuk, sini Bu, mulai. Dan ini plantar. Coba Ibu. Selip. Kaki sebelah kirinya juga, Bu. Oke. Baiklah. Selanjutnya saya akan melatih Ibu dengan pergerakan fleksi dan ekstensi. Dengan caranya seperti ini, Bu. Fleksi, ekstensi, fleksi, ekstensi. Coba Ibu lakukan sendiri. Oke, Bu. Sebelahnya, Bu. Oke, baiklah. Selanjutnya saya akan melakukan latihan pergerakan kaki pada Ibu seperti ini, Bu. Sebelahnya, Bu. Latihan kaki tadi bisa Ibu lakukan selama 2 jam dalam waktu rentan 2 jam supaya tubuh Ibu proses penyembuhannya juga bisa lebih maksimal. Ada yang Ibu ingin tanyakan? Apakah latihan tadi sudah cukup baik untuk tubuh Ibu baik? Kalau begitu, nanti saya siang akan kembali lagi sini untuk melihat perkembangan Ibu. Apakah Ibu sudah merasa lebih nyaman lagi atau tidak, Ibu? Kalau begitu, saya permisi dulu ya, Bu. Terima kasih atas waktunya. Assalamualaikum. Daddy told me, forget nothing to come and petting you then. Always remember